Лъэпкъ къэс зыгуэрым ирогушхуэ, иропагэ. Дэри дригушхуэрт ди хабзэ дахэхэр къэзытӏэщӏыжу дуней псом щызыгъэӏуа Цӏыпӏынэ Аслъэн и зэфӏэкӏым. Си лӏыгъэм къимыхьыр си насып къремыхь псалъэжьыр и ӏэпэгъуу, Аслъэн нобэ иӏэ пщӏэмрэ щӏыхьымрэ езым и къарукӏэ, и акъылкӏэ къилэжьыжащ. Ауэ ар абы, дауикӏ, тыншу къехъулӏакъым, гугъуехь куэдми ӏууащ, лъэпощхьэпо куэди къызэринэкӏащ. Аслъэн и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, адыгэ хабзэм и щэхухэр къэхутэным зэрыдихьэха хъуам теухуа нобэрей ди нэтыныр гъэхьэзырынымкӏэ ди жэрдэмыр къыдэзыӏыгъа Аслъэн и анэ Цацэ псом япэ фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейт. Гуауэшхуэр зытепсыха цӏыхубзым, зи къуэ закъуэ зыфӏэкӏуэдам, къехьэлъэкӏыпэми, къарууэ иӏэр зэхилъхьэри къыдэпсэлъылӏащ. Аслъэн и сабиигъуэр зэрыкӏуар, ди щэнхабзэм и дыщэ фондым къыхэна и лэжьыгъэхэм щӏэдзапӏэ хуэхъуар зэзгъэщӏэн папщӏэ библиотекэми интернетми сыщылъыхъуат, ауэ зы щӏыпӏи щызгъуэтакъым. Аращ Цацэ зыхуэзгъэзэн хуей щӏэхъуар. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ бгъу гъэм, мартым и тӏощӏрэ плӏым, Дзэлыкъуэ куейм хыхьэ Малкэ къуажэм Аслъэн къыщалъхуащ. Паспортым зэритыр Арсенщ. Унагъуэм хъыджэбзищ яӏэу, щӏалэ цӏыкӏу я нэ къыхуикӏыу ар дунейм къытехьат. Зэрылъэпкъыу ӏейуэ щӏэхъуэпсу Аслъэн къалъхуа. Псоми дахьейуэ кърахьэхыу апхуэдэу япӏащ. Си гуащэм сэ къызригъэсыххэтэкъым. Апхуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъут. Щӏалэ цӏыкӏу закъуэр жиӏэу дрихьей мыгъуэу кърихьэхыу, псоми яхуигъэщӏагъуэу. Аслъэн шыпхъуу хы иӏэт. Щыр нэхъыжьт, щыр нэхъыщӏэт. Ауэрэ школ кӏуэгъуэр къэсащ. Мо и шыпхъу нэхъыжьхэр щеджэкӏэ кӏэлъыплъурэ, еджэкӏэ ищӏэу школым кӏуащ, занщӏэуи хэгъуэзащ. Мы сурэтыр Аслъэн етӏуанэ классым щыкӏуам щыгъуэ езы школым трахауэ фӏыуэ еджэхэм я гъусэу блыным фӏэлъат. Сэ сыкъыщыдэкӏыжым щыгъуэ къыкӏэрыстхъыжри къэсхьыжа. Мис мыр и первый учительницэр. Аминат Ауесовнэ. Абдеж къыщыщӏэдзауэ Аслъэн и ӏущагъым, и жанагъым псоми гу къылъатат, и ныбжьэгъухэми фӏыуэ къалъагъурт икӏи ядэӏэпыкъурт. Ядэӏэпыкъур ауэ подсказать ищӏыну сыту ар игу къэкӏыххэтэкъым. Къыгуригъэӏуэну зыбгъэдэтӏысхьэрэ нобэ мобы сыдэӏэпыкъуа, пщэдей мобы сыдэӏэпыкъуа жиӏэу. Унагъуэм ӏэщ я куэдт. Аслъэн и адэр зав фермэу лажьэрти, мэкъуи ящыщӏэртэкъым. Итӏани, мо щӏалэ цӏыкӏум етӏуанэ классым щыщӏэсым къыщыщӏэдзауэ ӏейуэ и нэ къикӏт шыд зыӏэригъэхьэну, мэкъу еуэурэ абыкӏэ къишэну. Еджэным зэран къыпхуэхъунщ, жаӏэурэ, сытми, щӏалэ цӏыкӏур зыщӏэхъуэпсыр щыхуащӏар ещанэ классым кӏуа нэужьщ. Къамлыкъуэ дэс я малъхъэм шыдыр къыхуишащ. Къыхуишэри хьэблэр шыд къысхуашащ жи мыгъуэри, гуфӏэу къижыхьа зэрыхьэблу. Псоми сэ гу пхуэсщӏынщ, жиӏа зы лӏыжьым. Адрейм сэ шы ӏэпслъэпс, шыд ӏэпслъэпсыр пхуэзгъэхьэзырынщ, жери. Махуищым и кӏуэцӏкӏэ шыдыгури ящӏри. Мыбы маскэм хуэдэу плъыжьу портфель цӏыкӏу иӏэт и щӏыбым илъу. А портфель цӏыкӏури къемыхьэлъэкӏыу яритри, шыд уанэ цӏыкӏум ар тебзауэ. ӏэпслъэпс дахэ ӏей хуащӏа. Мерседес иджысту сабийм къыхуэпщэхуамэ, щыгуфӏыкӏынтэкъым абы щыгъуэ шыдыгум ар зэрыщыгуфӏыкӏам хуэдэу. Унагъуэм цӏыхубз цӏыхухъу ӏуэху зэхимыдзу дэӏэпыкъуэгъушхуэ хъурт. И анэр сменитӏкӏэ школым щылажьэрти, зэтӏэлъхуэныкъуэу къалъхуа и шыпхъуитӏыр зыхуей хуигъазэрт. Дыщыцӏыкӏуу дыкъыщахьыжам щыгъуэ къытхагъэдауэ жаӏэ, Фитӏум хэти къыхэх жери. Арати, ди анэм ди анэм сэ нэхъ гъур цӏыкӏу ди нэм зыгуэрхэр къыщӏагъэткӏуати, къежэхауэ, моуэ нэхъ нэхъ мыдахэу сыщытти, си шыпхъу нэхъыжь цӏыкӏур нэхъ пшэр цӏыкӏут, зэтӏэлъхуэныкъуэгъуу нэхъ нэхъыжьу ябжыр. Ти, ар къыхрагъэхыну, ар япэщӏыкӏэ хагъэда, мор къыхэх, мор къыхэх, жари. Арщхьэкӏэ, хьэуэ, нэхъ ӏейр нэхъ дахэ хъужынущ, жери имыдэу сэ. сыкъыхихауэ щытащ. Итӏанэ мыпхуэдэу фэ фщӏэхъуар жиӏэт гу щабэ, сэ фыспӏащи аращ жиӏэу, апхуэдэу и гу щабагъыр дэнкӏи дэ ауэдизкӏэ псори дызэшыпхъухэр дызэрыӏыгъыу, езыри ткъуэтуэ, ди бынхэмкӏи сытхэмкӏи ӏейуэ къытщхьэгужьеикӏауэ, ӏейуэ нэхъыфӏ зэрыхъунур къыджиӏэу, гъуэгу пэж дытригъэувэну сытым дейми хэтащ. Аслъэн еянэ классым щыкӏуэм къыщыщӏэдзауэ гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэхэр и адэм и гъусэу Къущхьэхъу щигъакӏуэрт. Мис мы адыгэ ӏуэхур япэ дыдэ и къежьапӏэ хъуар а Къущхьэхъура. Ди хьэблэми дэсар лӏыжь хъарзынэ къом. Абыхэм ябгъэдэсу, скамейкэхэм дэсу зыгуэрхэри зэхихырт абы. Нтӏэ зыгуэрхэри зыхилъхьэт, ауэ а Къущхьэхъум кӏуэн щӏидза иужькӏэ мо ӏэщыхъуэ къомыр пщыхьэщхьэм махуэ псом лэжьар къызэхуэсыжа иужькӏэ. Уэрэшыру, хъыбар жаӏэу абы ябгъэдэсурэ, абдеж лъэпкъ, лъэпкъ къыздежьар купщӏафӏэу и гум къыхихыныр щыщӏидзар абдейра. А щӏыпӏэм и дахагъым ар апхуэдизкӏэ дихьэхти, мэкъу щеуэу, ӏэщ щигъэхъуу и гъащӏэр абы щихьыну хьэзырт. Ахэр зэрызэрахуэми кӏэлъыплът, шы мыгъасэхэми тетӏысхьэну зрипщытт. Лӏыжьхэм зыщӏагъэдэӏу хъыбархэр Аслъэн игу ириубыдэрт. Ар зэрыгурыхуэр школым щыщӏэсми къыхуэщхьэпэжащ. Езым мы щӏалэм унагъуэм къэкӏуэжа иужькӏэ, тхылъ къищтэу, тхын иӏэуэ итхыжамэ сщӏэӏым амыхъумэ, тхылъ къищтэу еджакъым. Художественнэ еджэмэ, хъыбарыжь еджэмэ сщӏэӏым амыхъу, а задание ире географие ире историе адрей тхылъ къищтэу егъащӏэм щӏиджыкӏыу ар пересказать ищӏыжу яужь итакъым. А зэхихымкӏэ. Зэхихымкӏэ и губзыгъагъэмкӏэ и гум ириубыдэурэ жиӏэжамэ сщӏэӏым амыхъу. ӏейуэ гурыхуэу щытар. Школыр ехъулӏэныгъэ иӏэу къиухащ. Иужькӏэ университетым тхыдэмкӏэ и къудамэм щӏэтӏысхьэну и документхэр итат. А зэманым еджапӏэ ущӏэтӏысхьэн папщӏэ иджы хуэдэу ахъшэшхуэ щызекӏуэртэкъым. Цӏыхугъэ уиӏэми ущӏэтӏысхьэфырт. Цӏыпӏынэхэ я благъэ университетым щылажьэрти, абы Цацэ зыхуигъазэу Аслъэн зэрыщӏэтӏысхьэр жриӏэну аркъудейт, ауэ къыхуидакъым. Жепӏэнукъым, уныӏухьауэ слъагъумэ, сыщӏэкӏыжынут жызоӏэ, абы дужей дигъэкӏуакъым. Арати, псори ита хъарзынэу. Нэмыцэмкӏэ, нэмыцэ учитель яӏа мыгъуэтэкъым, дахэ-дахэу. Ти нэмыцэмкӏэ щӏыхьэри трижь къыхуахьар. Балл ныкъуэ хурикъуакъым. Арати, университетым щыщӏэмыхуэм зэманыр пщӏэншэу имыгъэкӏуэн папщӏэ, Аслъэн шофер ӏэщӏагъэр зригъэгъуэтащ, Иужькӏэ гъатхэм армэм дашащ. Ереванщ къулыкъу щищӏар. А армэм щыщыӏэми, университетым зэрыщӏэтӏысхьэнум ар ерыщу иужь итт. Мыуэдэ тхылъыр схуевгъэхь, мыуэдэ тхылъыр схуевгъэхь, жиӏэурэ а нэмыцэ игъащӏэм емыджами и закъуэ еджэжар чисто перевод ищӏу, мыдрейхэри зы къэмынэ ищӏу. Сэ тӏэу сыкӏуащ тхылъ хуэсхьмэ. Сабийхэм школыр къаухыурэ Налшык къакӏуэрт щӏэныгъэ зрагъэгъуэтыну. Цаци си бынхэр схухэутӏыпщхьэнукъым жери унагъуэр Щхьэлыкъуэ къэӏэпхъуэн хуей щӏэхъуар арат. Абы щыгъуэ и анэшхуэм тӏэкӏу къехьэлъэкӏат. Аслъэн ар къигъэгугъат, Умыгузавэ, сэ армэм сыкъэкӏуэжмэ, япэ дыдэу уи деж сыздекӏуэлӏэнур, жери. Илъэситӏ дэкӏри телеграммэ къахуэкӏуащ, мыпхуэдэ махуэм сынокӏуэж жиӏэу иту. А пӏалъэр къэсри, Зы махуи дэкӏащ, тӏуи хъуащ, къэсыжыртэкъым. Псори мэгузавэ. Автобускӏэ ди куэбжэм зыгуэр къыӏуохьэ, пшынауэ макъышхуэ зэхызох, ӏэгуауэ макъри щӏэтыжу. Тхьэ, мыр щыуауэ зы нэчыхьытх ди куэбжэм къыӏухьауэрам зыщӏыпӏэ кӏуэуэ зызори. Куэбжэри ӏузмыхыу япэщӏыкӏэ зы тэлайкӏэ сыщытащ, сыкъэуӏэбжьауэ. Иужьым нагъэкӏийт. Ти, тхьэ, мыр дыдеймэ, ауэ щыуар зэрыщыуар яжесӏэнщ зызори сыкъыдокӏри, ӏэгуауэшхуэ пшынэ макъышхуэр, пшынауэр и гъусэу, ахэр хьэблэр къикӏ къокӏ, ди Аслъэнышхуэр къашэжауэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, бабушкэм дей япэ дыхьэжауэрат, телефон щыӏэтэкъым къызигъэщӏэну хъыбар. Зэрыжиӏам ещхьу игъэпэжащ. Хьэблэм фӏыуэ къалъагъут, зэрыцӏыкӏу лъандэри уи псалъэм утетыжащ. Уи бабушкэр бгъэпэжыжащ, дэ ди дей ущымыхьэщӏауэ, удгъэкӏуэжынукъым, жари зым ирашым, адрей унэм яшурэ. Жэщитӏ-махуитӏкӏэ къыдамыгъэкӏыу къуажэм ауэдуэ ягъэхьэщӏауэ щытащ. Армэм щытхъушхуэ иӏэу къиуха нэужь, аргуэру университетым щӏэтӏысхьэну макӏуэ. Кӏуэри итащ зы гъэмэ четырерэ пяту. И пыӏэ цӏыкӏу мыгъуэр дридзейуэ къыдыхьэжа. Цацэр стащ псори жери. Урысыбзэмрэ адыгэбзэмрэ кууэ иджмэ, ар нэхъ къыхуэщхьэпэжыну къилъытэу а къудамэм щӏэтӏысхьащ, диплом плъыжькӏи къиухащ. Зы махуэм къищӏэр фӏэмащӏэу Аслъэн адыгэ ӏуэрыӏуатэм елэжьырт. Абы къуажэу къикӏухьамрэ абы лӏыжьу зыхуэзамрэ зыхуэдизыр пщӏэну. Япэм адыгэхэм къагъэсэбэпу щыта хьэпшыпхэр щызэхуихьэсат Аслъэн и хьэщӏэщым. Тригъэкӏуадэри къемыхьэлъэкӏыу адыгэ хьэпшып зыӏэригъэхьэн щхьэкӏэ гъуэгуанэ кӏыхь зэпичынут. Гъуаплъэ жыпӏамэ фӏэкӏынутэкъым, пхъэ жыпӏамэ фӏэкӏынутэкъым, аращ япэм зэрахьэу щытар, жери. Мы щӏакӏуэри, абы дэлъ бащлъыкъри Аслъэн и анэшхуэм ищӏащ. Мыр бгъэувмэ щытщ, иджыпсту апхуэдэу пкъы щӏэту яхуэщӏыжыркъым. Илъэс ӏэджэкӏи лъыхъуащ мы аркъэнхэр зыщӏын цӏыху имыгъуэту. Ахэр шыкӏэм къыхэухуэныкӏащ, иджы щыӏэхэр кӏапсэм къыхащӏыкӏ. Тригъазэри тӏу иригъэщӏат а зымкӏэ зимыгъэнщӏу. Мыр бжьэ къызэрагъэпщ. Ар Аслъэн и адэшхуэм ейуэ щытащ. Зы гъущӏ ӏунэ хэлъкъым абы. Бирюзам фэм къытрахри, езым и ӏуданэкӏэ ядыжауэ хуэдэщ. Филологие щӏэныгъэхэм я доктор Цӏыпӏынэ Аслъэн бжьэм елэжьын и гугъакъым, ауэ къызыхэкӏа лъэпкъым къадекӏуэкӏ хабзэм пимыщэу хъуакъым. Аслъэн етхуанэ поколенэт. Бжьэм елэжь. Бжьэм зыгъэхъуну. Фи лъэпкъым. Ди Цӏыпӏынэхэ я лъэпкъым. Лӏыжьым бжьэматэу плӏыщӏ къыщӏэнати, тхущ къыхахыжыфар. А улитхум къытедгъэхъукӏыжри, дыздэӏэпыкъурэ унагъуэр зэрыщыту дыздэӏэпыкъуу, Аслъэни къыддэӏэпыкъуу бжьэр зетхуэу щӏэддза. Ауэрэ бжьэм елэжьурэ Аслъэни а ӏуэхугъуэм дихьэхащ, зыпищӏ щымыӏэуи фӏэфӏу пэрытт. Абы къыпыкӏ хъерыр къыгурыӏуауэ, а бжьэр ауэдизкӏэ фӏыуэ илъагъути, ну, зы бжьэ цӏыкӏу зыщӏыпӏэ дей ехуэхами, пасекэм техьамэ, мы цӏыкӏур сыту пӏэрэ зэрылӏыкӏар жиӏэу и ӏэгум иригъэтӏысхьэрэ, и дамэ цӏыкӏухэм щӏэплъу, и пщэ цӏыкӏухэр тришрэ еплъу, ветврач фӏэкӏа пщӏэнтэкъым. Апхуэдэу хуэсакъыу, ӏей фӏыуэ илъагъут бжьэри. Даже а аспирантурэ къыщиухами, докторскэ щищӏами, псом щыгъуи ар жиӏэт пасекэм нэкӏуа иужькӏэ. Цацэ къэзухахэр. Ахэр побочнэу ара псори. Дэ хъер къыдэзытри дызыгъэпсэури мы бжьэращ. Мы бжьэм хуэдэу слъагъу зыри щыӏэкъым. Си имиджыр дэзыгъэкӏуейр мы бжьэрауэ къысщохъу жиӏэу мыгъуэ. Апхуэдэу фӏыуэ илъагъут. Зэрыунагъуэу бжьэ ягъэхъурт. Фо хьэкӏуэкӏэ щӏа махъсымэм и щхьэм фо хьэкӏуэр щызэрихьэрэ, абы дзасэ гъэплъа хэгъэлъэдарэ, ӏупащхьэр дыщафэ тхъурымбэ пщтырым хищӏэу, и лъащӏэм махъсымэ щӏыӏэмыл дзэкуцӏым ихьэр къыщӏэпфыкӏыныр зыгъэпсар адыгэхэращ, жиӏэурэ Аслъэн и фо хьэкӏуэм къыхэщӏыкӏа махъсымэр зыӏуимыгъэхуа щыӏэ къыщӏэкӏынкъым. И анэ илъэс пщӏей хъуар губгъуэм иригъэтщ къысхужомыгъэӏэу унэм кӏуэжи щӏэс, жиӏэт абы, ауэ Цацэ къыхуидэтэкъым. Аслъэн жысӏар, сыбгъэлӏэнумэ, мы унэм сыщӏэбыдэж. Схузэфӏэкӏынукъым, сыщӏэсыфынукъым, жысӏар. Сэ мыбы сесар, мыр си лэжьыгъэщ, укъыспэрымыуэ, жысӏар. Ди щӏыпӏэми, хамэ къэралхэми щыщу Аслъэн ныбжьэгъу куэд иӏэт, ахэр и хьэщӏэщым иригъэблагъэрт, я гупсысэхэмкӏи зэдэгуашэрт. Тыркум къикӏа хъунщ, нэгъуэщӏыпӏэ къикӏа хъунщ. Зы щӏыпӏэ ишэтэкъым. Занщӏэу звонить къищӏырт. Эцэ, мыхуэдиз минуткӏэ мыхуэдиз цӏыху бгъэхьэщӏэфыну жиӏэти къигъэувыт. Нытӏэ ӏей хьэ укъызэупщӏрэ? жысӏэти, модэ джэд гъэжьа грилти мысти сэ нэсхьынхэщ. Бэзэрым сытехьэнщи, помидор сэ сщӏэрэ, хьэзыр гуэрхэри нэсхьынщ, уэ хьэзыр ухъухукӏэ жиӏам, зыри къыумыхь, Аслъэн, сыхуейкъым, дэ диӏэщ псори, ущыхуей дыдэм дей къыдыхьэж жысӏэ мыгъуэт. Тедгъэувэр фӏэмащӏэу фӏэкӏа игъащӏэм мыр хъуащ иджы зэ фыбеяу жиӏэу жиӏакъым. Иджыри сыт къэпхьынур, иджыри сыт къэпхьынур жиӏэу хуэдэу игъэхьэщӏэт. И шыпхъухэми чэнджэщэгъу нэхъыщхьэу яӏэр Аслъэнт. Я дэлъху щыпкъэр къазэрыкъуэтым ахэр иригушхуэрт. Езы Аслъэни абыхэм сыт хуэдэ ӏуэху къакӏэлъымыкъуэкӏами, хабзэм тету дихт. ӏуэху ӏэджи къытлъыкъуэкӏырт зэшыпхъухэм. Сыт щыгъуи Аслъэн демычэнджэщауэ, абы и псалъэ демыдэӏуауэ зэи утыку дихьа. Икӏи ущигъэуэнутэкъым зэрыхъунри, къэтӏысынти гупсэхуу, и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэсыху ӏуэхур зэредгъэкӏуэкӏынымкӏэ къыддэӏэпыкъут. Илъэсыщӏэр къэблэгъамэ, къэблагъэу щӏидзамэ, си дежкӏэт къыщыщӏидзэр. Аслъэн жьыӏуэу къэкӏуакъэ, жысӏэми, сыхьэтибгъум къэст, сыхьэтипщӏым къэст пщэдджыжьым. Жьыӏуэу къэса, Аслъэн, сыхьэзыркъым, жысӏэм. Уей, зэшыпхъухэр куэдыӏуэ фохъум, дэ иджысту щӏэзмыдзэмэ, мы илъэсыщӏэр къысхуимыгъэхьэну, зэманкӏэ сыкъимыкӏыну, жиӏэу. Ахуэдэт, гушыӏэт. Кухнэ ищӏам, япэ дыдэу стӏолышхуэ ищӏт. Уэлэхьи, жиӏа псори фыкъэкӏуэжмэ, фыӏухуэн хуэдэу жери, иджы шхапӏэм щӏэтщ ар стӏолышхуэ. Ар анэкӏи гумащӏэт, Езы Цаци и къуэ закъуэр зыпищӏ щымыӏэу фӏыуэ илъагъурт, ӏуэху зэхиублэхэри гукӏи псэкӏи диӏыгът. Зы махуэ закъуэ е мы пщӏэр хъунукъым, жысӏэу ӏэщӏэзудакъым. Чэнджэщэгъуу сриӏащ. Къэтӏысрэ къызэчэнджэщрэ мис мыуэду хъумэ дауэ хъуну жиӏэу. Лэжьапӏэхэм даже псалъэжь гуэрхэр имыщӏу къыхэкӏмэ. Занщӏэу телефоным жиӏэ, Эцэ, мыхуэдэр дапхуэдэу зэрыщытыр жиӏэ. Дэӏэпыкъуэгъуу сриӏащ. Ди лъэпкъ мащӏэу ди лъэпкъ гуащӏэр зэгуэр ину икӏи лъэщу зэрыщытам, ди хабзэхэм ӏуэрыӏуатэмрэ тхыдэмрэ лъэужьышхуэ къызэрыщинам ар фӏыуэ щыгъуазэти, и къаруми и псэми емыблэжу къызыхэкӏа лъэпкъым хуэлажьэрт, ар зыщӏэхъуэпсри Ди адэжьхэм къытхузэранэкӏа хабзэ дахэхэм щӏалэгъуалэр щигъэгъуэзэну арат. Адыгэхэм сытым дежи хьэл-щэн дахэ яхэлъу, щӏыкӏафӏэхэу, адрей лъэпкъхэм къахэщу зэрыщытар щӏэблэм яхипщэну хуейт. Хуэму зекӏуэ лъэпкъ щхьэхынэ илъагъункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Дэтхэнэ зыри гъэсауэ илъагъуну хуейт. Дэтхэнэ зыри адыгэ нэсу лъэпкъым хуэфащэу къигъэхъунут. Псори дунейм тетым, Къэбэрдейм ис сабии балигъи, псори пэжу, цӏыху пэжу, цӏыху гъэсауэ щытынуэ хуейт. Абы зэхиублэ ӏуэхугъуэхэм ныбжьыщӏэхэри къришалӏэрт, псом хуэмыдэу хьэблэм дэс сабийхэм фӏыуэ къалъагъурт. Модэ и щхьэм дэкӏуея мыбы нэ нэхъ кӏыхьыжщ абы си пщэфӏапӏэм щӏэт стӏолыр. Уи фӏэщ хъумэ, а стӏолым и хъуреягъыр сабий защӏэу къыщӏишэти. А къомым ядэуэршэру, Пӏытӏыкъти, Тӏомэти жиӏэу цӏэ зырызыххэ яӏэу, а къомым ядэуэршэру мыщхьэхыу, а къомым епсэлъылӏэу ахэр зэрыхъунур, гъащӏэр къэкӏуэнур, зэрыщытынур мыщхьэхыу ар яжриӏэу ягуригъаӏуэу. Псоми фащэ евгъэд жери фащэ яригъэда къомым. Адыгэхэм къадекӏуэкӏа хабзэхэм яхутепсэлъыхьт. Яхутепсэлъыхьым къыщымынэу, абыхэм балигъ хъуахэм ещхьу пщӏэ яхуищӏырт, игъэгушхуэрт. Мы хьэблэм ныщыдэкӏым щыгъуэ я нэхъыжьыр къыдэкӏауэ ехъуэхъути, мо шым тетӏысхьэжа къуэдейуэ я нэхъыщӏэ дыдэр къыдэжа мис ауэдэу зы щӏалэ цӏыкӏу. Къепсыхыжыт Аслъаныр шыми, ӏэу, Аслъан, хьэ укъепсыхрэ? Сабийщ мыр, зыкъебгъэзыхыу сэлам къепхми хъунуӏэ, жиӏати, хьэуэ, дэ иджысту абы ядгъэлъагъуращ. абы зыхалъхьэнурикӏ, и ӏуэхур зытеухуауэ щытынури жери, шым къепсыхыжщ абыми, гуапэу и ӏэр ишийри щӏалэ цӏыкӏум сабийр игъэгуфӏэу шым тетӏысхьэжри ахуэдэу дэкӏауэ щыта. Мурад ищӏат, яни, мы къуажэм къыдэкӏынкъэ, жиӏэт цӏыху, хотя бы цӏыхуипщӏ. Щӏэздзуэ хьэщӏэщ сщӏымэ, яхуезгъэджэнущ адыгэ хабзэ, адыгэ нэмысым. Ахъши бохъши къеӏысхынукъым, желание иӏэу, сэ мис мыр зыхэслъхьэнщ мыбы иӏэ щӏэныгъэр сэ къеӏысхынщ, жиӏэуэ мурад зыщӏыр псори хуезгъэджэнущ, жери мурадышхуэ мыгъуэ ищӏат. Аслъэн Къущхьэхъу щыщыӏам шыми дихьэхат, абы кӏэлъыплъыфуи зригъэсат. Ауэ армэм щыӏами, еджами, хущӏыхьатэкъым шы зэрихуэну. Мис иджыт нэхъ иужь щихьар. Шы лъэпкъыфӏхэри зыӏэригъэхьат, шэщи ищӏат. Фӏыуэ илъагъут шы. Зекӏуэ кӏуэн фӏэкӏ пщӏэтэкъым. Ар мы пщӏантӏэм пӏащӏэу урок иӏэми, иригъэджэн хуейми, зыгуэр щхьэкӏэ къыдэлъэдэжами, яхыхьэу а шым яхэмыплъауэ дэкӏыжтэкъым. Аслъэн шым щытескӏэ и зыӏыгъыкӏэм уеплъкӏэ зыщыбгъэнщӏыртэкъым. И къэфэкӏэр-щэ? Хуэму, ӏэдэбу, имыпкӏыу, имылъу. Ар щыгуфӏыкӏырт къуажэм дэс щӏалэгъуалэми шым зратауэ щилъагъукӏэ. Щхьэлыкъуэ къуажэкӏэм шы зиӏэ псори зэхуишэсырти, шыгъажэ, дамыгъэтедзэ зэхыхьэхэр зэхиублэрт, абы пыщӏа хабзэхэри къигъэлъагъуэрт. Ныбжьыщӏэхэри абы куэду къекӏуалӏэрт, яфӏэхьэлэмэтуи хэтт. Ижь-ижьыж лъандэрэ шыкӏэ дунейпсо утыкум дихьу щытар, мыр ӏыгъыным, мыр къэгъэщӏэрэщӏэжыным, мыр аткӏэ егъэфӏэкӏуэным мыпхуэдэ зы зэхуэс къэс Тхьэм жиӏэмэ сэбэп мэхъури, мафӏэ жылэрэ ху жылэрэ кӏуэдыжыху пасэрей адыгэм жиӏауэ, ди лъэпкъымрэ лъэпкъым къигъэщӏа ди шы дахэмрэ зэдэузыншэну Тхьэм жиӏэхэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым сыт хуэдэ ӏуэху къыкӏэлъымыкъуэкӏами, диӏыгът, ди республикэм и щӏыхьыр ихъумэрт. Ар иужь дыдэу хэтат октябрь мазэм лъэпкъ спорт лӏэужьыгъуэхэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щекӏуэкӏа зэпеуэм. Абы пщӏэуэ, абы щхьэуэ абы къыщыхуащӏа плъагъуну фӏэкӏ ухуейтэкъым. Дэри ди анэмрэ сэрэ пщафӏэу дыздишати, дэ абы шхыну едгъэшхамрэ, я Алыхь и псэм ищӏауэ пӏэрэт жызоӏэ, абы дэ лэкъуму дигъэгуэшамрэ, дэ абы хьэлӏамэу, абы кхъуэ гъэгъуауэ, абы кхъуейуэ. Вы продаете, можно у вас купить-кӏэ? Ар жыфӏэхащ, жиӏэу. Псоми дэ ди пщӏантӏэм фӏэкӏ кӏуапӏэ ямыӏэу абы къекӏуэлӏар. Ди гъуэмылэр яфӏэӏэфӏу, ди зэхэтыкӏэр яфӏэдахэу. Сыт ӏуэху къыдимыхми, нэгъэсауэ езым и гурэ и псэкӏэ къыдэкӏыу а ӏуэхур зэрыригъэкӏуэкӏым хуэдабзэу псоми я гум дыхьэну хуейт. Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм Сочэ щызэхэтыну Олимп джэгухэми ди лъэпкъыр дуней псом къаригъэцӏыхуну, ар адыгэхэм я щӏыналъэу зэрыщытар къаригъэщӏэну Аслъэн и мурадт. Арат иджыпсту и къару псори зэхьэлӏар. Си псалъэр Маринэ зэрызгъэпсыну щӏыкӏэр къызэрезгъэжьэнум хуэдэт. Мы Сочи щекӏуэкӏыну Олимпиадэр ижь-ижьыж лъандэрэ жысӏэмэ сфӏэбэмащӏэу, дунеижьыр щымыджэмыпцӏэу, щӏылъэ щхъуантӏэр щызэпцӏагъащӏэ лъандэрэ адэжь щӏыналъэу Адыгэ Хэкум къогъуэгурыкӏуэ. Олимпиадэр къызэрежьэ лъандэрэ дэнэ щӏыгу щекӏуэкӏми, сыт хуэдэ лъэпкъ и кӏуэцӏкӏэ щрагъэкӏуэкӏми, а щӏыгум и теплъэмрэ абы щыпсэу лъэпкъымрэ абдежым дей утыку щагъуэтын хуейщ, ахэм фӏэрафӏу я лъэпкъ щэнхабзэмрэ я дуней тетыкӏэмрэ я зыӏыгъыкӏэмрэ ягъэлъэгъуэн щхьэкӏэ. Зыхуигъэувыжа мурадым и къежьапӏэт Щхьэлыкъуэ къуажэкӏэм деж адыгэ къуажэ цӏыкӏу щиухуэну гектариплӏ хъу щӏы ди республикэм и ӏэтащхьэм къызэрыӏихар. Япэ дыдэ си гум къыдридзейр Мурат а гектариблым абы ирищӏыхьыну и гугъа адыгэ хьэблэр баш цӏыкӏу зырызу зэхуихьэсыну мыгъуэта. Ар къызэремыхъулӏар ӏейуэ си гум къоуэ. Абдеж лъэпкъ дауэдапщэхэр щригъэкӏуэкӏыну и гугъэт. Япэм адыгэхэм я унэ, псэуалъэ ухуэкӏэу щытам ещхьу езыми ищӏыну хуейт, абыкӏи и анэм ечэнджэщырт. Адыгэ унэм и бжэр дэнкӏэ ягъазэрэт? Къэблэмкӏэ ягъазэ. Я былым зыщӏэтыр дэнкӏэ ягъэуврэт? Ижьымкӏэт, сэмэгумкӏэт. Абыхэм къикӏ арэт. Хъер къуитын, къуимытын. Ну, дурэш, плӏэрэшым дэплъу тепсэлъыхьа. ӏэджэ мурад мыгъуи иӏа, ӏэджэ мурад мыгъуэми иӏэ хунэсакъым. Мы ди къуажэм и гупэм деж этнографическая деревня жыхуиӏэм хуэдэ мыгъуэ ищӏуэ ди лъэпкъым набдзэу яӏэу, къыдалъагъуу, ди лъэпкъыр дахэу игъэӏунуэ, ди лъэпкъым яӏэ нэмысыр, хабзэр псоми къыдалъагъуну мыгъуэ хуеяти. Къехъулӏа мыгъуэ, Ялыхь, ди адыгэ лъэпкъым ар зыгъэкӏуэтэжыфын, пызыщэжыфын, и кӏэ нэзыгъэсыфын Алыхьым къытхигъэкӏ. Сыт хуэдэ зэӏущӏэ едмыгъэкӏуэкӏми, зытегъэпсыхьауэ щытыр лъэпкъым и дахэм, лъэпкъым и гупсысэм, лъэпкъым и къэухьымрэ и купщӏафӏэмрэ ди щӏалэгъуалэр щӏэдгъэдэӏуну, хэдгъэплъэну аращ, жиӏэрт абы. Сыт хуэдэ лъэпкъри, сыт хуэдэ къэралыгъуэри Урысейм хуэдэу къэралыгъуэшхуэу щрет, Къэбэрдей-Балъкъэрым хуэдэу къэралыгъуэ цӏыкӏуу щрет, идеологие зэпэщ хуэныкъуэ. Цӏыхур зыщӏэбгъэдэӏунрэ цӏыхур зыщӏупӏыкӏынрэ щӏэблэр зэрыбгъэпсынрэ. Аслъэн и мурадхэм пызыщэнумкӏэ, и лэжьыгъэ зыхунэмысахэр адэкӏэ зыгъэкӏуэтэнумкӏэ Цацэ сеупщӏат. Зэманым къигъэлъэгъуэнщ ар, Маринэ. Мыхуэдэу мы дунейр зыр зым иукӏыжу ихьынуэ сэ си гугъэкъым. Щӏалэгъуалэ Алыхьым гущӏэгъу къахуищӏ. Иджысту къэхъу сабийхэм, а Аслъэн ищӏэхэр зылъэгъуахэм. А сабийхэр, псом хуэмыдэу илъэс зытхух фӏэкӏа мыхъуа сабийхэм сащогугъ ӏейуэ. Абы и ӏуэхур тэмэм зыщӏын къахэкӏынкӏэ хъунщ. И мурадар зыгъэкӏуэтэн къахэкӏыну пӏэрэ жысӏэу сащогугъри Алыхьым къарегъэхъулӏэ. Цацэ иджыпсту и къарур зрихьэлӏэнур зыщ, лӏэщӏыгъуэ зыбжанэ хъуауэ лъэпкъыр зэлэжь бжьэр хэмыгъэкӏуэдэжынырщ. Ари Аслъэн игъэзэщӏэн хуейуэ зыхуигъэувыжа къалэн нэхъыщхьэхэм щыщ зыт. Аслъэн сытым щыгъуи жиӏэрт, Ярэби, зекӏуэ зызгъэхьэзыра цӏыхухъур сытым къигъэувыӏэфыну пӏэрэ? Фщӏэрэ, ар наӏуэ пщӏыну сыт хуэдизу гугъуми, зекӏуэ зызгъэхьэзыра адыгэлӏым пэрыуэфынур ажалырт, жери. Зигу ӏей илъхэм къызэпаудащ адыгэлӏ нэсым и зекӏуэр. Дыпсэухукӏэ, ди псэр пытыхукӏэ а ди дэлъху закъуэр ди гум илъынщ. Абы и псэр дгъэгуфӏэн щхьа нэхъ иджыри тхулъэмыкӏауэ, тхулъэкӏыну къытфӏэщӏу хуэтщӏэфыну ди хабзэмкӏэ, ди нэмысымкӏэ, ди сабий гъэсэныгъэмкӏэ, дэ къэтлъхуахэм къалъхужахэм ар зыщӏэхъуэпса хьэл-щэн дахэмрэ адыгагъэмрэ цӏыхугъэмрэ хэтлъхьэфыну. Ауэдэ акъылрэ ауэдэ узыншагъэрэ Алыхьталэм къытхузэпищэну солъэӏу. Къэджам хьэщӏагъэ ирихыу къригъэблэгъэну Аслъэн щӏэкӏат, ауэ гъуанэдэууэ яукӏащ. Нэхъ ӏейуэ ди жагъуэ хъур, ди дэлъхушхуэ апхуэдизу хьэщӏэ зи фӏэфӏ, хьэщӏэ къезгъэблэгъэну зыфӏэфӏыр, цӏыху къэджам хьэщӏэ къэкӏуауэ дэкӏынуэ, къригъэблэгъэну ӏейуэ хуэпӏащӏэу дэкӏыр, адыгэбзэкӏэ къаджуэ, адыгэ езы адыгэ лъэпкъ зыщӏигъэлӏэжа къеджар зэрыадыгэр ӏей дыдэу ди псэм къеӏащ. Анэкъилъхур зэрыгуащӏэр ягъэунэхуащ зэшыпхъухэм. Гуауэшхуэм зэщӏиӏулӏа псэм къыбгъэдэкӏыу Асият итха усэм щедаӏуэкӏэ уимыгъэпӏейтейуэ къанэркъым. Лъэпкъым и напэу, хабзэм и бзыпхъэу, дэ ди дэлъху закъуэу ди Аслъэнышхуэ. Хьэщӏэгъуэшхуэкӏэ узыпежьэу уи куэбжэпэм къэувахэм, икӏагъэшхуэ уи гугъакъым, ялэжьыну къыппежьау. Зи лъэпкъ напэр зыщэжахэ, анэ куэд зыгъэгуӏахэ, е къуаргъ фӏыцӏэ къэпсэлъэнщ, е жьуджалэ къэхэшэнщ. Уи псэ ӏэфӏым къеӏэфахэр гугъэ нэпцӏым къигъэпцӏащ, Лъэужь дахэу къэбгъэнахэр лъэпкъым напщӏэ яхуэхъуащ. ӏуэхущӏафэ дахэу къэбгъэнахэм цӏыхухэр куэдрэ хуэныкъуэнщ. Лъэпкъ гъэбжьыфӏэу ди дамэшхуэр нэкӏэ куэдрэ къалъыхъуэнщ. Лъэпкъ гъэдахэрэ ущиякӏуэу гъащӏэ гъуэгум ушэсат. Лъэпкъ гурыщӏэр ину пӏэту дунеишхуэр бгъэушат. Уи псэлъафэт, Сэ лӏыгъагъкӏэ къысхуэмыхьыр си насыпым къремыхь. Ди щӏыналъэм къыщымыну пщӏэшхуэ уэ къытхуэблэжьам, къытхилъхьащ дэ къаруущӏэ щэрэ минрэ гъэбэгъуау. Арыншамэ, ди анэ лъапӏэр и къуэ закъуэм и кӏуэдыкӏэм сыт къарукӏэ пэлъэщынт? Къохъулӏащ ди къэбэрдей щӏалэ, адыгагъэм и лъагагъыр щӏылъэм ину щыбгъэӏун, хабзэ дахэм и бэракъыр уафэм лъагэу щыпӏэтын. Лъэпкъым и тхыдэм цӏыхум щиубыд увыпӏэр зэлъытар, дауикӏ, абы къигъэщӏа гъащӏэм и кӏыхьагъракъым, атӏэ а гъащӏэм къригъэтӏэсэфа ӏуэху дахэрщ, лъэпкъым и насыпым, и къэкӏуэнум хуэунэтӏауэ илэжь ӏуэхугъуэхэрщ. Аслъэн куэд къимыгъэщӏами, игъащӏэкӏэ мыкӏуэдыжын хабзэ дахэхэр лъэпкъ тхыдэм щӏэину къыхуигъэнащ.